Idea di wall painting su workshops ta pa muchanan of pa hoben of adulto cu tin inspiracion di pinta of cu nan tin e prent caba den nan mes cu nan mester pinta. Dus cerca mi nan ta siña cierto tecnicanan avansa, como por ehemplo nan kier pinta nubia, un nubia realistico, y nan no sa con pa yega na dje, nan no sa con pa sali manera cu ta un poco realistico. Dus cerca mi nan ta haya e toolsnan y e tecnicanan di un manera hopi avansa, profesional, di un manera y nan ta comprende. Dus e ora pa practica pinta e cuadro cerca mi, anto e ora ya nan por, ora nan sinti nan mes cu ya nan por, e ora nan por sigui pinta na cas. Locual ami ta aconseha tur mayor: no duna nunca su yiu straf di arte. Dus dune, si en caso cu un mucha haci algo, no kita su deporte of su arte como straf. Kita otro cos, pero menos esey. Pakico? Pasobra ta aparte cu ta super bon, ta activa bo otro banda di cerebro pa ta e un creativo, ta stimula e mucha pa su imaginacion, cual esey awor cu ta hopi door di tecnologia, ta algo cu ta duna e mucha of e persona inspiracion pa sigui dreams, pa sigui haya e smaak di get nan dreams, dus haya hopi vision di nan mes, cosnan grandi, y no tin tempo, no tin un espacio pa pensa algo negativo. Dus semper bo ta drenta manera di un otro mundo, ora cu bo ta den bo creatividad, di bo pintamento, bo arte, bo ta gewoon djis, e ta algo magic. Dus mi ta aconseha tur mayornan: push bo yiu cumpra su tools nan, cumpra su cosnan, laga bin tuma un par di lesnan pa start y e ta yega cu yen di inspiracion pa sigui pinta den su oranan liber y haci su creatividad. E ta algo aparte cu ami ta duna les di pintura, tambe na mi ta duna les di escultura, cu ta ruman di pintura. Dus nan ta haci e muchanan chikito haci cu play-doh, nan tin cu haci escultura cu e play-doh, e model cu ami ta duna nan. Anto, e ora nan mester siña con pa pone cosnan bek na su lugar. No ta hunga, ta escultura. Y esunnan mas grandi si ta haci ya cu e clay mes. Esaki ta E Arubiano, e website.